Urang kini banyak nan salah, Pak. Hanyo ulang tahun. Ndak ado dalam Islam ajaran ulang tahun tu, Pak. Jadi jamaah Masajik Jihad ko nanti jan diulang tahun lo. Tanggal bara badirinyo, lah bara kini, atau diulang tahun lo Masajik Jihad tu, bantai kambiang lo awak. Jan. Nan disuruah dek Allah maulang-ulang tu istighfar, Pak. Supayo doso awak ndak batumpuak. Malah disuruah segera, wasari'u. Jadi, ndak ada ulang tahun dalam Islam. Yang ada berulang-ulang minta ampun kepada Allah. Banyak ajaran-ajaran nan ndak diajaran Islam, Pak, dilakuan dek sabagian urang Islam. Iya kan? Nan keceknyo ajaran Islamnyo. Ulang tahun kalahiran, tu babuek kue, tu bapotong. Ya kan? Panjang umurnya, panjang umurnya. Itu ndak ado ajaran Islam. Piajaran Kristus. Ya, ndak ada, Pak. Makonyo jan baulang-ulang tahun. Indik nak rang Piangkek, tapauik di tanah bato, dipikek anak rang Lambah, badanciang mangko babuni. Diririk banamo ampek, disaf banamo duo, karano janang ka manatiang. Kok ado niniak mamak nan duduak tadok tabulakangi, tadahulu takudiani, kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok, nak baagiah maaf. Karano niniak mamak ko paruiknyo lah litak, singkek sajaweknyo. Parilah gadang paidah, pamaaf gadang pahalo, lalulah kato baliau sahinggo diangan disangajo. Ditatianglah dek janang jamba ka tangah. Iya kan? Tu disuruah awak makan lai. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia basuahlah tangan, makanlah nasi nan taedang, abihan jo samba kasadonyo. Urang ko dek litak nan lo paruik no, singkek sajawab no. Dari Pitalah ka Batipuh, ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah kami lai amuah, konon mamakan nan taedang. Maedangan jamba tu, jamba tu di dalam bahaso Arab namonyo Al-Maidah. Kalau kita makan tadi hidangan namanya santapan jasmani. Dihidangkan oleh Allah Al-Quran, dihidangkan oleh Nabi sunnah atau hadis, itu makanan rohani. Apa ayatnya surat Al-Maidah yang akan kita bacakan malam ini? Ayat yang ke-35. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha wabtaghu ilaihil wasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Jadi di sini Allah memanggil orang yang beriman. Kalau orang yang beriman yang dipanggil, itu bapak-bapak kaum muslimin, yang disuruh tu manusia pilihan. Iya kan? Kalau Allah memanggil, "Ya ayyuhan nas," itu seluruh manusia. Apapun agamanya. Walaupun agamanya mempersekutukan Allah, tapi dia tetap dipanggil oleh Allah, "Ya ayyuhan nas." Karena yang menciptakannya Allah. Orang yang beriman dipanggil itu untuk apa? Untuk bertakwa. Orang beriman itu, Pak, adalah orang yang beragama Allah. Artinya, agamanya Islam. Ado urang Islam nan kurang iman, Ustaz? Ado. Di ma se kampuang ado tu? Ado. Orang Islam yang tidak salat. Ado ndak kiro-kiro? Di ma se nagari? Nyo Islam pi ndak salat. Ado ndak? Ada. Tando Islamnyo duo sajo. Umua 9 tahun, nyo sasakan apaknyo untuak basunaik. Umua den lah 9, Pak, kawan-kawan lah basunaik sadonyo, sunaik lo lah den lai. Ciek tu. Nan kaduo, kutiko nyo nikah. Itu difasilitasi oleh orang Kementerian Agama. Ah, duo tu se tandonyo nyo. Ah, sudah tu, kalau nampaknyo nyo ka musajik, kalau inyo di muko imam. Tu nan katigo. Di muko imam nyo dilatakan urang lai, ah, baru nyo ka musajik. Tu urang lah nan mamikua. Ya kan? Ah, ini orang tidak beriman, lemah iman. Untuang sajo kito ko, Pak, umat Nabi Muhammad. Kalau apak lahia, urang-urang lahia di zaman Nabi Musa, indak pai salat, Pak, disumpah dek Allah, ado nan jadi kandiak, ado nan jadi karo. Baitu berangnyo Allah ka urang indak salat. Ah, umat Nabi Muhammad ko ndak amuah Allah doh, sabab Allah lah manjanjian. Umatmu yang engkar, yang mada, indak ka Ambo azab salamo engkau masih ado dakek inyo. Kalau ambo lah maningga, baa ya Allah, kato Nabi ka Allah, tetap tidak akan Saya azab kalau masih ada di tengah-tengah orang yang bermaksiat itu, orang yang menegakkan salat dan meramaikan masjid. Jadi, awak nan datang ka musajik ko, Pak, meredam marah Allah untuak urang nan engkar di lua. Tapi nyo ndak tahu tu doh. Kalau sadonyo awak ndak mau ka musajik ko lai, Pak, ah, tu turun azab Allah. Kalau azab tu turun, ndak dibedakan dek Allah doh urang nan salat jo nan indak. Nyo sapu sadonyo. Iya kan? Ah, ini dia. Nah. Ado jo urang ko salat, bapak-bapak, ka manikahan anak. Bininyo rajin ka surau, Pak. Nyo ndak salat, anak sorang padusi. Ah, kato bininyo, "Da, lai sampai ati Uda rasonyo. Anak awak sorang padusi. Kato buya-buya di surau, ayah nan indak salat, ndak buliah manikahan anak. Anak awak sorang ko nyo, Da, sakali ko awak ka baminantunyo, salatlah Uda dulu. Kalau lah sudah nyo nikah beko, kok ka baranti, baranti lo lah baliak." Ha, ya kan? Di zaman Nabi Musa disumpah jadi kandiak jo jadi karo. Kok nyo buek lah dek Allah, ya kan? Urang ndak sambayang di zaman kini ko, lansuang nyo sumpah jadi karo. Lah ka bara banyaknyo karo di Kabupaten Agam ko. Sabab di ma sekecamatan, di ma sekelurahan, di ma senagari, ado urang Islam nan tak salat tu. Kalau manuruik ambo, Pak, ko manuruik ambo, kok lai sapakaik, Pak. Kalau ndak ka salat doh, jan baagamo Islam. Sabab salat tu nan dipareso partamo nanti kutiko alun bageser tumik awak kalua dari kubua. Salat dia. Salat dipareso dek Allah. Doso maninggaan salat, kato Rasulullah, labiah gadang dari doso bazina. Jadi, ingek-ingeklah anak remaja awak, Pak, nan lalai salat. Nan di rantau, Pak Ustaz, ingek jo WA. Teknologi kan lah canggih kini. Iya kan? Jangan sampai menyia-nyiakan salat anak-anak kita. Karena dia generasi penerus. Nah, urang nan lah baiman tu disuruah dek Allah bertakwa. Kalau kita mengkaji takwa, Pak, itulah konsumsi talingo awak satiok ari. Indak biaso, ba namo tu? Indak asiang dek awak lai takwa nan dikecek buya-buya ko. Labiah-labiah kito, Pak, ari Jumaik awak kan taruih pai Jumaik. Iya kan? Ah, kalimat takwa tu rukun khutbah. Sabalun nyo uraian dek katib isi khutbah tu, ah, kecek katib tu. Inni usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Ah, tu nyo ulang sakali lai. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kalau tingga itu, Pak, batal khutbah. Karano itu rukun khutbah. Jadi, ndak asiang di talingo awak kalimat takwa tu doh. Ibarat urang manabang tabu, lah dicancang tabu tu dari pangka sampai ka ujuang. Tahu bana awak, pangka tabu manih, ujuang tabu amba. Tapi ado kalabihannyo, Pak. Kalau urang ka mampakambang tabu baliak, ujuangnyo nan ditanam, pangkanyo. Ah, ujuangnyo nan lah amba tadi. Nah, iya kan? Jadi, kalau amuah awak mananam ujuang tabu di tanah itam kapanehan, lai bataruaknyo salai daun ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, lamo-lamo jadi pangka tabu jo nyo. Acu itu jo awak dalam iduik ko. Kok lai hadir-hadir jo awak di majelis ilmu ko, Pak? Iya kan? Manih jo tabu tu batambah ilmu. Dapek jo pahalo, walaupun sambia lalok. Kan ado urang mandanga kaji ko sambia lalok. Tu baa lo matonyo takantuak, tu baa lo kecek awak. Iya kan? Nah, ado. Ndak apa-apa. Sabab laloknyo ndak lo lalok sabananyo tu doh, Pak. Lalok puyuah. Apak lai mamparatian lalok puyuah? Puyuah tu ka dalam samak mambuek sarang, ndak di ateh kayu doh. Baa mangko ndak barani nyo di ateh kayu mambuek sarang, jarinyo tigonyo. Nyo enggok, mancakam, tabang, manumpu. Baa katonyo ka mancakam, jari tigo se. Kalau ampek itunyo. Ha. Nah, kito tinggaan se puyuah tu dulu. Jadi, puyuah tu nyo dalam samak tu, Pak, lalu bilalang. Nyo lalok, Mak. Masuak paruiknyo bilalang tadi. Hanyo itu lo liak. Lalu lo bilalang ciek lai. Ah, tu lalok puyuah tu. Kalau sabana lalok urang mandanga kaji tu, tu nyo bao kasua, salimuik, banta, kan? Cubo nan urang Minang ko santiang manyambia, Pak. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak liak. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lah lalok. Inilah keuntungan menghadiri majelis ilmu. Ternyata jamaah yang tinggal di masjid, di sekeliling Masjid Jihad ini, selalu berjihad. Masjid yang seindah ini, bapak-bapak, adalah sadakah jariah bagi orang mukmin dan mukminat yang membagi hartanya untuk rumah Allah ini. Semoga jamaah Masjid Jihad ini masuk surga semua. Memang itu yang disuruh oleh Allah. "Wajahidu fi sabilihi." Tetaplah berjihad pada jalan Allah. "La'allakum tuflihun." Semoga kamu menang. Pak, secara manusiawi, ndak ado urang ko nan ingin kalah. Urang manonton sajo, Pak, ndak dapek-dapek a nyo doh. A gelisah je nyo Indonesia kalah 4-0 patang. Kalau di ambo ndak baa kalah doh, Pak. Bab itu, alun sadonyo urang Islam ko amuah baranti badukun, Pak. Rupo main bola ko bapadukun ni lo. Ado dalam HP ko. Ha. Kan ndak logis tu doh, Pak. Main bola tu latihan nan paralu. Tu gizinyo cukuik. Jatah-jatahnyo jan dipotong dek urang-urang nan maaponyo. Mangko samangaiknyo ado. Bonusnyo agiahan. Ndak bitu? Malah amuah dipadukuni main bola tu. Urang barat tu, Pak, kapia banyak, Mak. Pilih ado takalahan urang awaknyo main bola. Ado doh, Pak. Jadi, ndak talok jo doa main bola tu doh. Doa nan ndak talok tu doh, Pak. Ka pai main bola tu, mandoa awak samo-samo, ya kan? Tapi ndak ado latihan. Ciek sorang bisa nyo agiah dek urang santiang main tu, ciek sorang. 11 gol ka apo awak? Bisa. Iya kan? Urang bajudi, Pak, kan haram hasilnyo tu. Ingin juo nyo manang. Iya ndak? Tu mangko judi tu lingkaran setan. Nan manang katagihan, nan kalah panasaran. Apabilo ka barakhir? Kato nan manang, alah mayo, panek awak lai. Nyo lah manang mah. Kecek nan kalah jan, den ado jo HP gadai-gadai lai. Jam tangan. Ang baranti sakali, ndak bisa doh. Rusak hubuangan awak beko. Kok batinju, den ndak lo takuik dek ang. Oh. Iya kan? Ah, jadi jan pai se dulu. Pegang HP den ko. Ha, itu bapak-bapak ibu. Urang bajudi ingin jo manang. Jadi manusiawi kalau seseorang itu ingin menang. Tapi kemenangan yang kita ceritakan malam ini, kemenangan yang diredai Allah. Sia nan bisa? Urang takwa. Iya kan? Kalau benar-benar kita sampai kepada derajat takwa tu, Pak, sampai awak ka sinan, itu bukan biasa, Pak, tapi luar biasa. Kenapa luar biasa? Karena di dalam Al-Quran banyak sekali ayatnya, di dalam hadis juga begitu. Banyak sekali hadisnya, hadis-hadis sahih, bahwa orang takwa itu ndak ada tempatnya di akhirat nanti kecuali surga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم. Bersegeralah kamu mencari keampunan dari Tuhanmu. Kenapa kita disuruh bersegera, Pak? Supaya dosa kita ndak menumpuk. Jadi setiap saat istighfar. Nah, urang kini banyak nan salah, Pak. Hanyo ulang tahun. Ndak ado dalam Islam ajaran ulang tahun tu, Pak. Jadi jamaah masajik Jihad ko nanti jan diulang tahun lo. Tanggal bara badirinyo, lah bara kini, atau diulang tahun lo masajik Jihad tu, mantai kambiang lo awak. Jan. Nan disuruah dek Allah maulang-ulang tu istighfar, Pak. Supayo doso awak ndak batumpuak. Malah disuruah segera, wasari'u. Jadi, ndak ada ulang tahun dalam Islam. Yang ada berulang-ulang minta ampun kepada Allah. Banyak ajaran-ajaran nan ndak diajakan Islam, Pak, dilakuan dek sabagian urang Islam. Iya kan? Nan keceknyo ajaran Islamnyo. Ulang tahun kalahiran, tu babuek kue, tu bapotong. Ya kan? Panjang umurnya, panjang umurnya. Itu ndak ado ajaran Islam. Piajaran Kristus. Ni, ndak ada, Pak. Makonyo jan baulang-ulang tahun. Ado lo, Pak, diagiah dek Allah urang laki bini ko panjang umuanyo. Lah 50 tahun iduiknyo nyo kaduonyo. Ambo 43 tahun diagiah dek Allah nyo, Pak. Dahulu ibu dari ambo. Ado urang lah 50 tahun, sehatnyo kaduonyo, 50 tahun sudah nikah. Tapi ambo tanyo, "Umua bara, Pak, nikah lu?" "Umua 17," je. Jadi kalau ingin 50 tahun tu awak laki bini, mintaan ka Allah, iya kan? Itu capek babini. Kalau baumua-umua 40, alun tamaik anak SD lah, mati nyo. Iya kan? Nah, ambo lai gak tamasuak capek jo dulu mah, umua 24. Umua 49 ambo lah minantu. Haji, bara umua Haji ni, Ji? Lah minantu lah, Ji? Ha. Ko capek jo bini mungkin ko. Iya kan? Ha. Jadi, baulang-ulang minta ampun, baulang-ulang istighfar. Jadi, tidak ada tempat bagi orang takwa di akhirat nanti kecuali sarugo. Wa jannatin arduhas samawatu wal ard uiddat lil muttaqin. Jadi, urang nan badoso lah mintak ampunnyo ka Allah, dikalompokan dek Allah jo urang takwanyo, Pak, setelah diampunan tu. Tampeknyo sarugo. Apa itu takwa? Ada ulama kita, itu lebih dari 15 tahun beliau sekolah di Makkah, Madinah. Beliau berguru dengan ulama kita juga. Ulama kita yang tua yang telah pindah warga negara di Madinah itu, itu urang Balai Gurah, namo beliau Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Sia nan baguru ka liau, jadi ulama besar lo nyo, nyo buek lo pesantren. Partamo, ado urang Canduang, namo baliau Sulaiman Arasuli. Pulang nyo baraja dari Makkah Madinah tu, Pak, nyo buek pesantren. Sampai sekarang masih eksis. Dari Malaysia, dari Brunei, urang sekolah ka Canduang tu, Pak. Iya kan? Cit. Yang kedua, Syekh Ibrahim Musa. Pulang nyo baraja di Makkah Madinah tu, nyo buek lo pesantren. Masuak dari Kapek Panji tu, ndak salah ambo namonyo Parabek. Mangaji ka Parabek, mambali bareh ka Sirakuak, kaji batambah dapek, badan samakin gapuak. Iko kaji ndak dapek, badan kuruih lo. Tu. Sia namo baliau? Inyiak Parabek, Syekh Ibrahim Musa. Terkenal di urang Inyiak. Syekh Sulaiman Arasuli tadi, Inyiak Canduang. Ado kawan liau ciek lai, nyo buek lo pesantren di Jao, Padang Panjang. Namonyo Inyiak Jao. Nah, ulama-ulama itu mengemukakan pendapat beliau berdasarkan kaji yang beliau terima, ya kan, dari hadis-hadis Rasulullah dan ayat-ayat Allah, bahwa yang dikatakan takwa itu takut. Tapi bukan takut kepada bencana. Ya kan? Takut kepada yang menciptakan bencana. Bumi ko nyo jadian dek Allah, Pak, bahaso Pariamannyo, ring of fire. Sabalik api se. Sabalik lauik. Urang Padang takuik di tsunami, larilah ka Solok. Ado ndak Gunuang Talang di Solok? Lari ka Banuhampu, ado Gunuang Marapi. Lari ka Ampek Koto, ado Gunuang Singgalang. Lari ka Malalak jo Pariaman, ado Gunuang Tandikek. Lari ka Payokumbuah, ado Gunuang Sago. Lari ka Pasaman, ado Gunuang. Lari ka Sungai Panuah, ado Gunuang Kerinci. Jadi, Allah lah mempersiapkan untuak maancuakan bumi ko, Pak. Gunuang Marapi. Alun nan di bawah lauik lai. Kama awak ka lari? Jadi, takuiklah jo nan menciptakan bencana, jan takuik jo bencana tu ndak akan didatangkan oleh Allah selama kita meramaikan masjid, mendatangi majelis ilmu. Kalau lai takana dek Apak, tsunami Aceh tanggal bara? Tanggal 24 Desember. Manga urang kapia di tapi lauik kutiko tu? Manari tilanjang nyo manyambuik Natal. Ya kan? Ini bapak-bapak. Jan lupo sejarah. Tanggal 24 Desember tu, Pak. Ya kan? Tapi itu lokal tu nyo, Pak. Kalau tsunami di zaman Nabi Nuh, Pak, tu seluruh dunia tarandam. Mujua awak alun iduik sari tu lai. Kok indak, lah sato lo awak jadi korban. Iya kan? Nanti ari kiamat, bacolah ayat-ayat. "Iza syamsu kuwirat, wa idzan nujumu qadarat, wa idzal jibalu suyirat, wa idzal isyaru uttilat, wa izal wuhusyu husyirat, wa idzan nufusu zuwijat. Alun tamaik tu doh lai, Pak. Panjang ayatnyo lai tu. Ado ciek lai, "Izas sama'un fatarat, wa idzal kawakibun tatharat, wa idzal biharu fujirat." Ya kan? Jadi nanti apabila langit telah pecah, apabila bintang-bintang telah berjatuhan, apabila laut telah bergelombang besar, apo se gunuang tingginyo, Pak, nyo randam di aia lauik tu, itu kiamat datang ti. Jadi apak jan mintak umua panjangnyo lai, umua berkah sajolah. Biko nyo patamo jo ari kiamat tu ka Sijunjuang ratok, Pak, dinyo. Kan? Ya Allah, berkahilah umur saya. Panjangnyo tu bia Allah se magaan, kok bara awak diagiah. Ambo, Pak, umua awak ko kan bilangan. Pensiun ambo di Semen Padang lo 2008. Nah. Alah banyak kawan ambo nan maningga, Pak, nan samo pensiun tu. Iduik awak ko mode itu mah, Pak. Tamaik awak sakolah SMA dulu, batamu sudah ujian awak, lah lulus sadonyo. Ah, ditanyo ka kawan ka, "Di ma ang manyambuang?" "Ambo di UNP." "Waang?" "Ambo di ITB." "Ang?" "Ambo di UGM." Ah, lah tamaik kuliah batamu lo jo kawan ko, "Di ma ang karajo?" "Lah jadi kapalo ang." Nyo dek sarjana. Nah, atu batamu lo ciek lai, "Lah bara urang anak, lai babini ang?" Itu tu mah kalau reuni lo baliak. Iya kan? Ah, batamu lo umua 58. Oh, lah ampia pensiun lo lai, yo bulannyo se tingga lai. Etong bulan lai pensiun ambo. Ah, batamu lo umua 60 ka ateh, lah bara urang nan mati nan samo pensiun jo awak. Ah, itu tanyo lai tu mah. Iya kan? Ah, batamu lo umua 70, bara urang nan tingga awak nan samo pensiun lai. Nan tingga lai. Ah, batamu lo 80, awak lah pikun. Ndak tantu namo kawan, sia namo ang, Ran? Ini, Pak. Iya kan? Acu itu iduik awak ko, Pak. Akhirnya, tibo di garis finish. Kalau tibo di garis finish, tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarunlah aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Ndak bitu? Iyo, Pak? Ha, cubo Pak ulang baliak nan ambo baco tu. Itu akan terjadi kepada kita. Iya kan? Makanya sebelum itu terjadi, bawalah harta kita sebahagian mati. Jan salah mamahami. Ndak ado urang amuah mangubuan arato awak samo jo mayik awak doh, Ustaz. Sabalun mati. Bacaronyo. Ado ameh agak 3 kilo di rumah awak. Iya kan? Agiahan ka masajik Jihad ko tangah 2 kilo. Buliah capek pambangunan ko sudah. Atau mambawa arato mati namonyo saperti tu. Ya kan? Untuak a, labiah-labiah lah umua 69 ko, Pak. Kalau ado Pak lah gaek, masih kayo baru. Jan Apak simpan-simpan di bank jo. Iya kan? Agiahan se ka rumah ibadah, rumah tahfiz, musajik, MDA, MDT, MDTA, mamaliaro anak yatim. Tu bermanfaat pitih awak. Kalau disimpan di rumah, Pak, ado kawan bacurito, nyo Kapolres urang ko. Maningga mandadak. Ah, nyo pareso lamari dek bininyo. Bini ndak tahu samo ko. Kiro ado tabuangannyo 61 miliar. Rupo gadang gaji polisi ko, Pak. Tabuangnyo 61 miliar. Kan gadang gajinyo tu. Ha. Alai dapek jo dinyo lai? Lai? Indak nyo lah mati. Ah, bini mudo. Kalau lah sampai idah bininyo tu, bisa ndak nyo nikah jo laki-laki lain? Ah, dinyo ndak lah nyo cari nan jauah-jauah doh, nyo cari se pacar lamonyo dulu. Pacar lamonyo ko alun nyo babini lai. Ah, nikah jo pacar lamo ko. Nyo bawo ka rumah awak nan rancak tu. Nyo agiahan ameh tu ka lakinyo nan baru ko. Awak bitu se dari kubua mancaliak. Kalua ndak bisa. Nah, itu, Pak. Iya kan? Tu nan kaduo, Pak. Ambo ndak manyindia ko doh. Kecek ustad-ustad nan manyampaian kaji, nan dalilnyo hadis Nabi jo Al-Quran, jan sampai rancak rumah awak dari musajik ko. Harus rancak musajik. Tu nan ka kito pikian basamo. Nan kaduo, mambangun musajik ko basamo-samo, kok rumah awak sorang sajo tu. Ambo, rumah ambo di Padang, rumah BTN sajo, Pak. BTN tu bangunan tidak normal. Kalau lah disambuang rumah tu, Pak, lah batali sajo rumah sabalah. Iya kan? Ha. Sabab awak ka mati jo. Umua ambo lah 69, kalau 70 tahun umua ambo bara lai nyo? Satahun lai. Rumah tu dicat rancak jo nyo, Pak. Awak dicat makin puda awak tu. Caliak dek Pak urang mancat rambuik, kalau talambek nyo mancat tigo ragi rambuik tu. Itam, kuniang, putiah. Jadi, asa lah putiah rambuik, padia sajolah. Itulah fitrahnyo sasuai jo umua awak. Ya kan? Sabab gaek ndak diabuak tu se urang caliak doh, Pak. Caro awak tagak dari duduak ka tagak, babeda urang gaek jo urang mudo, Pak. Urang gaek kok indak lutuik no pacikan, kok indak pinggang. Lah barek sadonyo. Nah, tu. Nah, jadi takwa, takut kepada Allah untuk diazab Allah. Ya. Ada ulama mengatakan takwa tu tawaduk. Tawaduk itu masih bahasa Arab, Pak. Bahasa kitanya apa? Rendah hati. Lawannyo, tinggi hati. Tapi itu ndak ado hubungannyo jo tubuah, Pak. Nampak dek Pak urang tinggi jangkung, ko paja ko tinggi hati mah. Baitu, tu badannyo tinggi lo. Tu nampak lo urang pendek, ko paja ko randah hati. Ndak ado kaitannyo tu. Malah ado urang pendek ko nan bondek ji. Sudah pendek, ah, bondek lah. Nah. Jadi nan tawaduk tu apo? Iya kan? Tidak menyombongkan diri kepada peraturan Allah, tidak menyombongkan diri kepada kita sesama manusia. Sabab Allah ndak mamandang bantuak, nan dipandang Allah tu ketakwaan. "Inna akramakum indallah atqakum." Nan paliang baiak tu di sisi Allah tu ado urang nan paliang takwa. Masalah bantuak awak ko jan dibangga-bangga lah, Pak. Bia ganteng, bia rancak. Kalau lah masuak kubua, Pak, baansua-ansua ancua tu. Samalam dalam kubua bangkak badan. Sudah tu nan tabosai dahulu mato. Ah, tibo caciang sakali tu. Iya kan? Ah, sudah tu pacah paruik nan bangkak tadi. Tibo balatuang. Iya kan? Ah, kalau lah satahun, labiah satahun, ah, tu lah mulai abih dagiang, tingga tulang. Kemudian tulang tu lapuak lo, tingga sulbi se. Ah, sulbi ko nan ka ditiup dek Allah nanti untuak kito iduik di akhirat. Tulang sulbi tu ndak mau lapuak. Caiak. Bantuak nan rancak ilang kalau lah dalam kubua tu. Nan ganteng ilang. Iduang nan mancuang ilang. Gigi nan putiah ilang. Kulik nan kuniang ilang. Namo awak se dituka urang, Pak. Ma mayik tadi je. Atau lah dipikua urang ka musajik, alah basalatan janazah tadi je. Ndak mau urang manyabuik namo awak lah doh, Pak. Kalau ayam lah mati, makin terkenalnyo. Ado ayam geprek, ya kan? Ado ayam lado ijau, ado randang ayam. Ado ayam babali, ado ayam kalasan. Samakin mati ayam ko, Pak, samakin terkenal namonyo. Ya kan? Awak ndak. Lah mati, mayik sagalo lai. Ya kan? Oh, Datuak Marajo nan batungkek ameh, awak ndak diimbau urang tu lai doh, mayik. Ya kan? Pakiah Sinaro, awak ndak pakiah lai doh, jenazah. A nan ka dibanggaan di dunia. Ya kan? Jadi, sebelum meninggal, sebahagian harta bawalah meninggal. Caranya bagaimana? Sebelum kita mati, kita infakkan sebahagian harta itu untuk jalan Allah. Kalau urang sakuliliang musajik jihad ko, diagiahan kesempatan dek Allah. Paham itu? Ya, kalau sabana lah siap musajik awak ko, urang ka rancaknyo. Kalau iko sadakah jariah namo ko, Pak. Sia nan lakek pitihnyo siko, Pak. Iya kan? Ha, ndak tangguang-tangguang doh, Pak. Jadi jan ragu-ragu. Di pintu ka masuak ko awak nan tak apo, diingek jo maisi kotak infak tu. Kan nyo di pintu dilatakan. Ha, a bedanyo infak dek Pak jo sadakah? Kalau dah sadakah, Pak, ndak ado pitih awak jo kawan tu. Ah, galak se awak, tu lah jadi sadakah mah. Aturannyo dibawo makannyo, tapi pitih ndak ado. Ya kan? Deh, ndak ado dek ambo pitih kini dah. Maaf yo, galak se awak. Ah, tu lah sadakah mah. Kalau infak tu, Pak, galak se awak ka kotak tu ndak isinyo. Cek lah. Tibo awak di dakek kotak tu. Ha, jan, ndak isinyo. Jadi kalau mandakek ka kotak tu, isi. Ado lo sabagian musajik, Pak, kutiko awak wirid ko, jalan ka Tidiang. Urang nan tak mangarati, Pak, kutiko ka Tidiang tu lalu di mukonyo, nyo purak-purak lalok. Tu urang tak mangarati tu. Iya kan? Ado lo nan parah ciek lai, Pak. Kini kito tabligh akbar di Masjid Jihad. Ndak pai. Neh, kaji-kaji nan sari je tu nyo. Ndak ka barubah dak. Tu nan kaduo, kalau ustad tu datangnyo ka musajik, pitihnyo tambah je. Kalau awak, pitih awak kurang je. Ha, kama painyo tu? Ya kan? Apo ka jadi urang takwa tu, cu itu pandapek. Ndak mungkin jadi urang takwa. Urang takwa tu rendah hati. Muatannya apa? Iman. Ya kan? Buahnyo zikir. Jadi, supayo ati awak ko lembut, Pak, supayo tawaduak, di ma duduak jan baranti zikir. Lensa hati ko tajam dari lensa mato, Pak. Kalau pai awak ka Padang, Pak, kan sinan dakek lauik. Mandaki awak dari Mato Aia, Koto Kaciak namonyo, ado SMA 6 sinan, taruih ka ateh. Maraton awak, naiak ka Bukik Gado-Gado. Tagak awak agak 10 urang di ateh bukik tu, mamandang ka lauik. Pasti mato awak sapakaik mangecekan aia lauik tu biru. Cubolah Pak caliak. Atau Pak pai ka Pagai naiak kapa. Kan dakek tu nyo. Biru aia lauik tu mah, Pak. Tapi turunlah ka bawah, sauak aia tu jo tapak tangan, angkek ka ateh, lai biru jo? Indak kan? Jadi mato ko pambohong, Pak. Makonyo nan bujang-bujang kalau ka mancaliak calon, masih bujang nak? Iyo. Akok ka mancaliak calon, jan malam pai. Siang. Urang capuak-capuak tangguang, cap selai namonyo. Ya. Nyo bae babadak taba-taba, ilang capuaknyo malam ko. Tapi kok gurunyo ndak baa doh. Calon tu gurunyo agak capuak saketek. Bah tu, guru ko kini banyak tunjangan sertifikasinyo, gadang dari gajinyo. Atau bantu ekonomi awak kalau babini jo guru. Ado pantunnyo, Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, baputa jalan ka Steba. Bialah agak capuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangredit oto Innova. Ha. Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, jadi mata ini tidak bisa dipercaya. Pak, Kan ado imam Musajik Raya, Pak Haji Kenan. Baliau tingga dakek Masjid Asy-Syifa. Ado dahulu urang buto di Masjid Raya tu, kini ndak ado lai, lah maningga. Ambo tanyo tu, "Sajak kapan mato Pak ko ndak bisa maliek?" "Sajak lahia ambo ndak pernah maliek doh, Ustaz." Tapi baliau hafal Quran. A nan tarang tu, Pak. Hatinyo. Urang buto tu baraja Quran, ado Quran spesial, Pak. Itu sajo. Ah, tantu nan ka nyo baco tu. Ah, bacaknyo, lansuang nyo hafal. Nyo maapal ko baco taruih, Pak. Baco taruih nyo apal sorang tu beko tu mah. Nah, ayat nan ka apal, baco taruih baulang-ulang. Ah, beko nyo tingga se siko tu. Tu caro maapal Al-Quran. Nah, sasek, Pak, pernah hari Jumaik, sari Sunan urang kan anu sujuik tilawah pagi hari Jumaik siko, Pak. Iyo jo. Baco ayat surat Sajadah. Ah, lupo Pak Imam tu takana dek ambo tu. "Wa bada'a khalqal insani min tin." Ndak takana dek baliau lai. Hanyo tunjuakan dek Pak nan buto tu di balakang. "Tsumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin." Jadi, mata hati yang tawaduk, yang taat kepada Allah, lebih tajam dari mata yang di atas ini. Jadi, tawaduk tu randah hati. Nah, kemudian yang terakhir, tawaduk tu, bapak-bapak, randah hati, takwa tu, samo jo urang bajalan dalam duri. Tarompa ndak ado, sapatu ndak ado, tangkelek ndak ado, nyo bajalan dalam duri banyak, pi kakinyo ndak tacucuak. Atu gambaran takwa tu. Ah, jadi, jadilah kita orang takwa. Untuk memperoleh kemenangan yang diredai Allah, kita harus menjadi orang takwa. Ya kan? Tingkatannyo, muslimin, mukminin, muhsinin, mukhlisin, muttaqin. Insya Allah, jamaah Masjid Taqwa, Masjid Jihad dijadikan oleh Allah sampai ke derajat takwa. Amin, ya rabbal alamin. Itulah tausiah kito malam kini, wakatu Isya lah masuak. Kalau ado nan salah manuruik apak tadi, nan ambo sampaian, itu samato dari ambo. Yang benar dari Allah dan Rasul-Nya. Wallahu a'lam bissawab. Astaghfirullahal azim. Mudah-mudahan kita diampunkan Allah. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.